Seigneur, avant même que le monde extérieur ne commence à bouger, avant que les bruits du jour n'envahissent le silence autour de moi, je viens à toi. Avec les yeux encore marqués par le repos, avec le cœur encore hésitant devant ce jour qui vient de naître, avec l'âme paisible, mais avide d'être touchée, je me tiens devant toi dans ce tout premier instant, ce tout premier souffle du jour, pour te dire merci. Merci, mon Dieu, pour le précieux don d'un nouveau jour. Merci de m'avoir permis d'ouvrir les yeux. Merci de me permettre de respirer profondément et de réaliser que je suis en vie. Pas par hasard, pas par mérite, mais par ta grâce qui se renouvelle chaque matin. Les matins sont des témoins silencieux de ta fidélité, et je ne veux pas les traverser trop vite, trop distraitement, trop aveuglément pour remarquer tes soins. Alors, avant toute parole, avant tout projet ou toute préoccupation, je choisis de m'arrêter, tout arrêter. Faire silence à l'intérieur et reconnaître, tu es là. Et cela change tout. Car si tu es là, je n'ai pas besoin d'avoir peur de ce qui va venir. Si tu es là, mon cœur trouve une direction même sans avoir toutes les réponses. Si tu es là, mon esprit peut se reposer, même au milieu des combats. Seigneur, combien de fois les jours passés ont-ils été trop lourds? Combien de fois me suis-je réveillé avec un poids sur la poitrine, portant sur mes épaules le fardeau des attentes, des tâches, des exigences, des douleurs non résolues, des blessures encore ouvertes. Mais aujourd'hui, avant que tout cela ne tente encore de m'engloutir, je te remets cette nouvelle journée. Car c'est le jour que le Seigneur a fait, pas l'homme, pas le hasard, pas le destin. C'est ton jour. Et s'il est à toi, alors je veux aussi qu'il soit mien, mais pas un jour ordinaire. Je veux qu'il soit consacré, mis à part, offert, sanctifié par ta présence. Père, je ne sais pas tout ce que ce jour me réserve. Je ne sais pas qui je rencontrerai, quelles décisions je devrai prendre, quels défis surgiront en chemin. Mais il y a une chose que je sais, ta grâce me suffit, ta présence me soutient, et ton amour ne faillit jamais. C'est pourquoi je viens. Les mains vides, le cœur grand ouvert, les pensées encore en formation, et je te remets ce jour. Prends mon agenda, Seigneur. Prends mes rendez-vous, mes rencontres, mes chemins. Prends ma maison, ma famille, mon travail. Prends même les heures où personne ne me voit, car ce sont précisément celles où j'ai le plus besoin de ta compagnie. Je ne veux pas commencer cette journée comme une de plus dans la routine. Je veux la commencer avec la conscience qu'elle est une nouvelle chance. Un nouveau chapitre, un cadeau. Et il n'y a rien de plus beau que de commencer ce cadeau avec toi. Apprends-moi à voir ta main dans les détails, dans l'arôme du café, dans le chant des oiseaux, dans la lumière douce qui traverse la fenêtre. Apprends-moi à percevoir ta bonté dans la simplicité. Car parfois, Seigneur, je passe si vite à côté des bénédictions offertes par la journée que je ne remarque même pas que ce sont tes yeux attentifs qui les ont placées là. Aide-moi à vivre cette journée avec un cœur léger, non pas parce que tout sera facile, mais parce que tu seras avec moi à chaque instant. Que je sache ralentir quand mon orgueil veut aller trop vite, que je sache me taire quand mon ego veut répondre, que je sache embrasser quand la peur veut éloigner, et que je sache prier, même dans les pauses brèves, même dans les silences courts, même quand il me semble que tu es loin. Tu n'es jamais loin, je le sais. C'est mon esprit qui s'éloigne, c'est mon cœur qui se distrait, c'est ma foi qui chancelle. Mais aujourd'hui, Père, je veux te chercher dès le matin et dire de tout mon être, je dépends de toi, je dépends de ta paix pour ne pas me perdre dans les inquiétudes. Je dépends de ta voix pour ne pas être guidé par les vents changeants de l'émotion. Je dépends de ta main pour ne pas trébucher sur les chemins étroits. Je dépends de ton regard pour ne pas me sentir invisible dans ce monde bruyant. Seigneur, si ce jour est rempli de joie, que je te glorifie. S'il est rempli de défis, que je te cherche encore plus. S'il est ordinaire, que j'apprenne à te trouver dans la routine. Et s'il est imprévu, que je me souvienne que rien ne te surprend.
Donne-moi la sagesse pour faire face à ce que je ne comprends pas. Donne-moi la douceur pour accepter ce que je ne peux contrôler. Donne-moi la force pour persévérer et l'humilité pour reconnaître mes torts. Que mon esprit s'aligne à ta parole. Que mon cœur se nourrisse de ta vérité. Que mes yeux ne se laissent pas distraire par les illusions, mais qu'ils restent fixés sur toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Seigneur, je te remercie non seulement pour ce jour, mais pour tout ce qu'il représente. C'est une opportunité de recommencer, une chance de pardonner, une possibilité d'aimer mieux, une page blanche qui peut être écrite de ta main, si je te laisse en être l'auteur. C'est pourquoi je t'invite, avec tout le respect, toute la révérence, toute la tendresse, demeure avec moi, depuis la première pensée du matin jusqu'au dernier souffle du soir. Guide-moi par ton esprit, corrige-moi par ta vérité, enveloppe-moi de ton amour, soutiens-moi par ta fidélité. Ceci est mon cri du matin, ceci est mon soupir doux et sincère, ceci est mon cœur versé devant toi dans le calme de cette matinée qui commence. Et que chacun de mes pas, à partir d'ici, soit une prière silencieuse, une réponse vivante, un reflet de ton amour. Merci, Père, pour tout, pour ce que j'ai déjà vécu, pour ce qui viendra encore, et, par-dessus tout, pour ce que tu es, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que mes yeux se sont ouverts à ce nouveau jour et que le souffle de vie a de nouveau rempli mes poumons, je viens à toi. Pas seulement comme quelqu'un qui te remercie, mais comme quelqu'un qui a besoin d'être transformé. Aujourd'hui, devant ta présence, sainte, pure et miséricordieuse, je me prosterne intérieurement. Pas avec des mots appris, pas avec des apparences religieuses, mais avec un cœur nu, sans masque, sans défense. Car je sais qui tu es, Seigneur, et je sais encore mieux qui je suis sans toi. Tu es le Dieu qui sonde les pensées avant qu'elles ne se forment, le Dieu qui voit l'intention derrière le geste, le Dieu qui connaît les coulisses de l'âme, même lorsque personne d'autre ne voit. Et moi je suis un être fragile, marqué par les fautes, tenté par les mêmes chutes, et pourtant désireux d'être purifié. C'est pourquoi, ce matin, je ne viens pas seulement te demander des forces pour ce qui m'attend, je viens te remettre ce qui me retient encore. Je viens, Seigneur, confesser ce que je n'ose pas toujours dire à haute voix, ce que je cache même à moi-même, ce que j'essaie parfois de justifier, de minimiser ou d'ignorer. Mais toi, tu vois toujours. Et malgré le fait que tu me connaisses entièrement, tu m'aimes encore. Tu continues à m'attirer avec des liens de miséricorde. C'est pour cela que je suis ici, parce que je refuse de porter dans ce nouveau jour les fardeaux d'hier. Je refuse de faire semblant d'aller bien alors que mon âme crie pour être guérie. Je refuse de vivre en surface quand ton esprit m'appelle dans les profondeurs. Seigneur, pardonne-moi. Pardonne-moi pour toutes les fois où j'ai laissé l'orgueil gagner, pour quand j'ai parlé alors que j'aurais dû me taire, pour quand j'ai jugé sans miséricorde, pour quand j'ai gardé des rancunes, alors que je savais que le pardon libère. Pardonne-moi pour les pensées que j'ai nourries, pour les désirs que je n'ai pas confessés, pour les choix qui ont blessé ta volonté. Pardonne-moi pour les moments où ma bouche te louait, mais mon cœur était éloigné, pour quand j'ai vécu dans les apparences, pour quand j'ai cherché ta main plus que ton visage. Pardonne-moi, Seigneur, pour les prières faites par habitude, pour les paroles vides jetées au vent, pour avoir utilisé ton nom en oubliant ta sainteté. Donne-moi un cœur brisé, Père. Donne-moi la grâce de ressentir de la tristesse pour ce qui t'attriste. Je ne veux plus m'habituer au péché. Je ne veux plus trouver normal ce qui blesse ton esprit. Renouvelle en moi la capacité de pleurer intérieurement lorsque je tombe, mais pas seulement de honte, plutôt d'un repentir sincère, de celui qui transforme, qui pousse à changer, qui ramène à toi. Comme le dit le psaume 51, Seigneur, « Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde,
efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. C'est la prière de David. Et aujourd'hui, c'est aussi la mienne. Purifie-moi, Seigneur. Lave-moi de l'intérieur. Atteins les parties de mon être qui résistent encore à ta lumière. Envahis les ténèbres de mon esprit. Désarme les justifications de mon ego. Enlève de moi l'esprit d'indifférence. Arrache la paresse qui endort ma foi. Détruis, par ta vérité, les murs que j'ai construits autour de ma douleur. Et apprends-moi à confesser, pas par obligation, mais parce que je ne veux plus vivre partagé entre deux maîtres. Aujourd'hui, je choisis le repentir. Je choisis le chemin étroit. Je choisis de laisser le passé derrière moi, non par mes propres forces, mais par la grâce qui me bouleverse et me rachète. Seigneur, combien de fois ai-je essayé de me réparer seul? Combien de fois ai-je promis de changer pour retomber? Combien de fois ai-je bien commencé, sans pouvoir persévérer? Aujourd'hui, je comprends, Dieu. Je n'ai pas besoin de promesses humaines, j'ai besoin de reddition. J'ai besoin de ton aide pour être celui que je ne peux pas être seul. Ta parole dit, en première épître de Jean, chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute injustice. » Je m'accroche à cette vérité, car je sais que la fidélité ne vient pas de moi, mais de toi. Tu es fidèle, même quand je faiblis. Tu es juste, même quand je suis instable. Et bien plus que me pardonner, tu me purifies. Tu n'effaces pas seulement les traces de culpabilité, tu répares ce qui a été brisé. Tu souffles la vie là où il ne restait que des cendres. Tu transformes la honte en témoignage. Tu remplaces les vêtements lourds par un manteau de louange. Comme Jérémie l'a déclaré dans les Lamentations, chapitre 3, versets 22 et 23, « Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. » Aujourd'hui est un de ces matins. Aujourd'hui est une nouvelle chance de recommencer, non avec des mains que j'ai moi-même nettoyées, mais avec des mains lavées par ton sang. Jésus, ton sacrifice sur la croix me rappelle que le pardon a un prix et que ce prix a déjà été payé. Tout ce que j'ai à faire, c'est croire, confesser et me rendre. Alors je confesse. Je confesse mon entêtement, mon orgueil, ma tendance à m'éloigner, à me cacher, comme Adam dans le jardin. Mais aujourd'hui, je me dévoile. Je me présente tel que je suis. Et comme le fils prodigue, je reviens. Je reviens avec les pieds sales, les vêtements déchirés, mais avec un cœur brisé. Parce que je sais que le Père a les bras ouverts. Je sais qu'il y a une fête quand un fils revient. Je sais qu'il y a pardon là où il y a sincérité. Et je sais que ta grâce est plus grande que tous mes échecs. Seigneur, je ne veux pas vivre prisonnier du passé. Je ne veux pas être défini par mes fautes. Je veux être marqué par ta miséricorde. Je veux que ton amour soit le fil conducteur de mon histoire. Que ce nouveau jour soit vécu dans la liberté. Une liberté qui n'existe que là où il y a vérité. Et la vérité n'éclot que là où il y a confession. Apprends-moi à toujours confesser. Apprends-moi à sonder mon cœur souvent. Apprends-moi à vivre avec légèreté, car tout péché confessé devient une croix déjà vaincue. Merci Seigneur. Merci parce que malgré tout ce que tu sais de moi, tu ne me rejettes pas. Merci parce que ta bonté me conduit au repentir, non à une culpabilité destructrice, mais à un repentir restaurateur. Je me donne à toi avec tout ce que je suis, et je te demande, renouvelle-moi, façonne-moi, purifie-moi, reconstruis-moi, et pas seulement aujourd'hui, mais tous les jours à venir. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, après t'avoir remercié pour le don de ce nouveau jour et avoir déversé devant toi les confessions de mon cœur, je reviens me présenter à toi. L'esprit plus léger, l'âme plus consciente,
et le cœur encore plus dépendant. Car maintenant, Seigneur, dans ce moment de calme qui précède le tumulte des heures, j'ai besoin de ton aide. J'ai besoin de ta protection. J'ai besoin de ta sagesse. J'ai besoin de ta direction. Je ne veux pas simplement traverser cette journée. Je veux la vivre guidée par toi. Je veux marcher dans ta lumière, me mouvoir selon ton conseil et être soutenu par ta main invisible. C'est pourquoi, Père, avant même d'ouvrir la porte de ma maison, avant que le premier engagement ne m'appelle, avant que les décisions n'apparaissent sans prévenir, je te demande, garde-moi. Garde mon esprit de la confusion, mon cœur des distractions, mais pas des pièges. Entoure-moi, Seigneur, d'un cercle invisible, d'un bouclier que seule ta présence peut ériger. Délivre-moi du mal que je ne vois pas. Protège-moi des dangers déguisés en opportunités. Délivre-moi même de moi-même quand je suis ma propre menace. Comme le dit ta parole dans le psaume 121, l'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Et c'est cela que je te demande maintenant, Seigneur. Garde mon âme, garde ma foi contre les assauts du découragement. Garde mes pensées contre les flèches de la peur. Garde mon espérance contre les attaques du doute. Seigneur, où que j'aille aujourd'hui, dans un lieu familier ou inconnu, au travail ou dans les rues, parmi des proches ou des étrangers, je te supplie, va devant moi. Sois mon chemin et ma protection arrière. Sois mon ombre à midi. Sois mon refuge quand il n'y a pas d'abri. Protège-moi des accidents, des distractions dangereuses, des imprévus hors de mon contrôle. Protège ma maison. Protège ma famille. Protège le cœur de mes enfants si j'en ai. Protège le corps et l'esprit de ceux que j'aime. Place tes anges autour de ceux qui me sont chers et que chacun d'eux ressente aujourd'hui, d'une manière silencieuse, le réconfort de ta vigilance. Seigneur, je te demande aussi la sagesse, pas celle qui vient des livres, mais celle qui vient de ton esprit. La sagesse pour discerner entre l'urgent et l'important. La sagesse pour répondre avec douceur. La sagesse pour me taire quand il le faut. La sagesse pour ne pas céder à l'impulsion. Ta parole dit en Jacques chapitre 1, verset 5. Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, et elle lui sera donnée. C'est pourquoi, humblement, je te demande, enseigne-moi à décider avec le ciel en pensée. Guide mon esprit, dirige mes intentions, purifie mes motivations. Seigneur, il y aura des décisions à prendre aujourd'hui. Certaines petites, d'autres grandes, mais toutes façonnent, d'une manière ou d'une autre, mon chemin. Je ne veux donc pas choisir par moi-même. Je ne veux pas suivre la logique de l'angoisse, ni la pression des circonstances. Je veux t'écouter. Je veux ressentir la paix qui accompagne ton approbation. Je veux savoir, avec clarté ou avec foi, que j'ai marché là où tu me conduisais. S'il y a des portes à ouvrir, ouvre-les toi-même. Et s'il y a des portes à garder fermées, même si elles semblent attrayantes, ferme-les de ta main ferme. Préserve-moi des pièges déguisés en réponse. Éloigne-moi des raccourcis qui m'éloignent de ton temps. Libère-moi des pactes silencieux avec la précipitation, avec l'orgueil ou avec l'autosuffisance. Et Seigneur, au travail, sois ma sagesse. Si je dois m'exprimer clairement, donne-moi les mots. Si je dois résoudre des conflits, accorde-moi la paix. Si je dois diriger, accorde-moi l'humilité. Si je dois obéir, donne-moi de la disposition et du respect. Aide-moi à travailler non seulement pour des objectifs, mais pour des valeurs. Non pour la reconnaissance, mais pour la fidélité envers toi. Que mon environnement professionnel perçoive quelque chose de différent en moi. Non parce que je suis meilleur, mais parce que je t'appartiens. Que mon comportement parle de toi. Que mes paroles portent la bonté. Que mes actes répandent la grâce. Et que, même dans les tâches les plus simples, mon esprit reste connecté à toi. Seigneur, je te confie aussi ma famille, chaque personne, chaque lien, chaque histoire.
Je te prie de préserver les liens que nous avons tissés. Je te demande de visiter aujourd'hui chaque membre de mon foyer avec ta présence. S'il y a un conflit, apporte la réconciliation. S'il y a de la distance, restaure la communion. S'il y a de la maladie, déverse la guérison. S'il y a de la fatigue, renouvelle. S'il y a de la peur, insuffle la foi. Seigneur, prends soin de mon foyer, pas seulement des murs, mais des cœurs. Prends soin de ceux que j'aime, même quand je ne peux être près d'eux. Parle-leur là où je ne peux aller. Touche leurs émotions par ta tendresse. Et si certains ne te connaissent pas encore, attire-les par des liens d'amour. Garde nos gestes, nos paroles, nos choix en tant que famille. Donne-nous la sagesse d'élever nos enfants avec crainte de Dieu et vérité. Donne-nous l'équilibre pour consacrer notre temps à ce qui compte vraiment. Donne-nous les yeux pour voir quand l'autre a besoin d'attention. Donne-nous la grâce de pardonner rapidement et d'aimer concrètement. Seigneur, je te demande aussi de me diriger dans mon comportement aujourd'hui. Aide-moi à être patient avec ceux qui me provoquent. Aide-moi à être bienveillant avec ceux qui ne rendent rien. Aide-moi à écouter avec empathie, à parler avec amour, à corriger avec douceur, à réagir avec sagesse. Que je sois juste sans être dur, ferme sans être arrogant, spirituel sans être insupportable, sincère sans être cruel. Seigneur, aide-moi à être cette personne transformée par ta présence. Pas quelqu'un qui porte seulement un titre de foi, mais quelqu'un qui reflète ton caractère. Je veux que chacun de mes pas aujourd'hui soit ton reflet, que chacun de mes choix soit un témoignage, que chacun de mes sourires porte du réconfort, que chacun de mes silences soit rempli de paix. Guide-moi quand je ne saurais quoi faire. Souffle la réponse à mon oreille ou donne-moi le courage d'attendre. Corrige-moi si je m'écarte de ton chemin. Même si cela fait mal, je préfère être corrigé par toi que de plaire à moi-même. Et si, à un moment du jour, je me détourne de toi, rappelle-moi à toi par ta voix douce. Rejoins-moi à nouveau, comme tu le fais toujours. Car au fond, Seigneur, je ne veux rien faire sans toi. Je ne veux pas résoudre sans te consulter. Je ne veux pas avancer sans te sentir. Je ne veux pas me perdre dans les tâches au point d'oublier l'essentiel, ta présence. Alors, prends ma main, aujourd'hui, maintenant, toujours, et conduis-moi, où que tu veuilles, au nom de Jésus. Amen. Seigneur Dieu Tout-Puissant, me voici encore une fois, en ce matin où la vie commence à s'éveiller, avec le cœur ouvert, l'esprit éveillé et l'âme encore silencieuse, attendant ta voix. Je t'ai déjà remercié, je me suis déjà confessé, j'ai déjà demandé ta direction. Mais maintenant, Seigneur, je viens te chercher comme quelqu'un qui cherche un abri. Car la vérité, c'est qu'au-delà de la routine, au-delà des apparences de normalité, il y a un cœur qui affronte des afflictions. Et ce n'est pas facile. Les luttes sont réelles. La peur murmure parfois plus fort que la foi. La douleur, parfois, insiste pour rester plus longtemps que prévu. Et les jours difficiles, ils ne demandent pas la permission. Ils arrivent. Et quand ils arrivent, ils semblent effacer tout ce qui est bon. On dirait que le ciel se ferme, que ta voix se tait, et que l'espérance se retire. Mais même ainsi, Seigneur, même ainsi je viens. Pas avec une foi parfaite, mais avec une foi suffisante pour ne pas abandonner. Peut-être une foi blessée, mais une foi encore vivante. Car en toi est ma confiance. Même lorsque la terre semble se dérober, même lorsque les vents sont contraires, même lorsque mes yeux ne voient aucune issue, ma foi dit, Dieu est encore ici. Ta parole n'a jamais promis l'absence de douleur. Elle n'a jamais dit que le chemin serait facile, mais elle a toujours garanti ta présence. Et c'est de cela que j'ai besoin maintenant, Seigneur, de la certitude que tu es avec moi. Ésaïe chapitre 43 me le rappelle. Quand tu passeras par les eaux, je serai avec toi. Par les fleuves, ils ne te submergeront pas. Quand tu marcheras dans le feu, tu ne seras pas brûlé, et la flamme ne t'embrasera pas. Et c'est là que naît l'espérance, ô Dieu, non dans l'absence de l'épreuve, mais dans ta fidélité au milieu d'elle.
Aujourd'hui, je te demande, Seigneur, renforce ma foi, pas avec des discours, mais avec la révélation de ta présence, que je puisse ressentir ton toucher, même dans les larmes, que je puisse entendre ta voix même au milieu du chaos, que je puisse marcher même sans tout comprendre, parce que je fais confiance à celui qui me guide. Seigneur, il y a des afflictions que je ne sais nommer, il y a des douleurs que je ne sais expliquer, mais toi, tu sais. Tu connais chaque ombre cachée dans mon cœur. Tu sais où ça fait mal. Tu sais où il me manque des forces. Tu sais où je suis sur le point d'abandonner. Et c'est pour cela que je te cherche. Non comme quelqu'un qui fuit la réalité, mais comme quelqu'un qui sait que seul, en toi, la réalité peut être rachetée. Ta parole dit en Jean chapitre 16, verset 33, « Dans le monde, vous aurez des tribulations, mais prenez courage. Moi, j'ai vaincu le monde. » Seigneur Jésus, tu as vaincu. Et parce que tu as vaincu, je peux continuer. Tu as traversé la croix. Tu as supporté le rejet. Tu as connu la douleur jusqu'aux limites de la chair. Et tu as triomphé. Cette victoire est mon héritage. Cette promesse est mon fondement. Cet espoir est ce qui me fait tenir. Peu importe ce que j'affronte, peu importe qui m'abandonne, peu importe combien de temps dure le désert, ta victoire a déjà annoncé la fin de la nuit. Seigneur, aide-moi à croire cela, même lorsque tout en moi veut abandonner. Aide-moi à me souvenir de tes promesses. Les promesses que les pleurs peuvent durer toute une nuit, mais que la joie vient le matin. Les promesses que la paix qui dépasse toute intelligence gardera mon cœur. Les promesses que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Et je t'aime, Seigneur, même dans mes faiblesses, même quand ma foi se mêle au doute, même quand l'espérance chancelle, je t'aime quand même, car je sais que rien ne peut me séparer de ton amour. Ni la tribulation, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la faim, ni la nudité, ni le danger, ni l'épée, ni la hauteur, ni la profondeur, ni le présent, ni l'avenir. Comme dit Romains chapitre 8, « Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. » Plus que vainqueurs. Non parce que nous gagnons toujours, mais parce que nous avons été conquis par ton amour. Non parce que nous contrôlons tout, mais parce que nous sommes en sécurité dans tes bras. Seigneur, en ce jour qui commence, je refuse d'être défini par les circonstances. Je choisis d'être défini par tes promesses. Les promesses que tu es mon refuge et ma forteresse, un secours toujours présent dans la détresse. Les promesses que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvelleront leur force. Les promesses que même fatigué, je peux m'élever comme un aigle. Aujourd'hui, je ne veux pas simplement survivre à cette journée. Je veux vivre rempli de l'espérance qui vient de ton trône. Même si l'affliction frappe à la porte, je veux d'abord ouvrir mon cœur à ta paix. Même si la peur essaie de m'approcher, je veux me rappeler que ton amour chasse toute peur. Même si la fatigue me gagne, je veux me reposer sur ta promesse. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu chapitre 11, verset 28. Je te remets chaque souci, chaque diagnostic, chaque facture, chaque silence difficile, chaque conflit non résolu. Je remets parce que j'ai confiance. Je remets parce que je crois. Je remets parce que je ne suis pas né pour porter les fardeaux tout seul. Aujourd'hui, Seigneur, fais naître la foi là où il y a du découragement. Fais jaillir l'espérance là où il y a des cendres. Fais couler la paix là où il y a la tempête. Si le combat vient, soutiens-moi. Si la solitude approche, console-moi. Si la déception me visite, enlace-moi. Si la douleur persiste, marche avec moi. Tu es le Dieu des promesses. Et toutes tes promesses sont oui et amen en Jésus-Christ. Des promesses de vie éternelle, des promesses de présence constante, des promesses de rédemption complète. Alors, même si ce que je vois aujourd'hui ne correspond pas à ce que j'espère, je choisis de croire en l'invisible. Je choisis de m'appuyer sur ce qui ne change pas. Je choisis d'espérer en toi. Car ceux qui espèrent en l'Éternel ne seront jamais confondus. Seigneur,
si la réponse que j'attends ne vient pas aujourd'hui. Donne-moi la foi pour attendre encore un peu. Si le miracle semble lointain, donne-moi la paix pour continuer à te louer. Si la situation ne change pas, change mon cœur pour la traverser avec dignité. Et si je tombe en chemin, relève-moi avec ton amour. Ta fidélité ne dépend pas de mes performances. Ta grâce ne s'épuise pas quand j'échoue. Ton amour ne s'éloigne pas quand je trébuche. Tu es le même, hier, aujourd'hui et pour toujours. Et c'est pourquoi je peux croire. C'est pourquoi je peux respirer profondément et avancer un jour de plus. Pas par mes propres forces, mais par tes promesses. Pas parce que tout va bien, mais parce que tout est entre tes mains. Et cela me suffit. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, me voici, à la fin de cette prière du matin, avec un cœur déjà touché, une âme restaurée, et la conscience vivante que je ne suis pas seul. Je suis passé devant toi avec louange, avec confession, avec supplication, avec foi. Et maintenant, dans ce moment d'abandon final, je te rends grâce, avec tout ce que je suis. Merci, Seigneur, de m'avoir permis d'arriver jusqu'ici. Merci de m'avoir écouté, de m'avoir accueilli, d'avoir murmuré des vérités qui dissipent les ténèbres. Merci de me rappeler que ce n'est pas à propos de moi, mais de toi, de ta grâce qui me soutient, de ta fidélité qui ne faillit jamais, de ton amour qui ne change pas, même lorsque le mien chancelle. En ce matin, avant que les obligations ne m'appellent, avant que le rythme du jour ne m'emporte, je veux faire un choix solennel, conscient, révérencieux, te consacrer cette journée. Je ne veux pas seulement survivre à un cycle d'heures de plus. Je veux vivre avec un but, avec une direction, avec sainteté, avec passion pour toi. C'est pourquoi, Père, dans cette prière, je te consacre tout. Je te consacre mon esprit, afin qu'il ne soit pas un champ de bataille conquis par le mensonge, mais un jardin où fleurit ta vérité. Je te consacre mes yeux, afin qu'ils sachent discerner ce qui édifie et rejeter ce qui souille. Je te consacre mes lèvres, afin qu'elles ne soient pas des instruments de jugement ou de vanité, mais des sources d'encouragement, d'édification et de louange. Je te consacre mes mains, afin que tout ce que je touche porte ton empreinte. Qu'il y ait en elles de la consolation, de la compassion, un labeur digne, et non de la convoitise ou de l'impatience. Je te consacre mes pieds, afin qu'ils ne courent pas à la faute, mais qu'ils marchent fermement et prudemment dans le sentier de la droiture. Je te consacre mon cœur, ô Seigneur, mon cœur, qu'il soit entièrement à toi, non divisé, non distrait, mais abandonné. Déracine les idoles invisibles. Renverse les autels que j'ai élevés sans le voir. Restaure la sensibilité. Ravive la passion. Ravive en moi le désir de te plaire, non par obligation, mais par amour véritable. Seigneur, ce que je suis, ce que j'ai, ce que je ressens, ce que je pense, ce que je rêve, ce que je crains, c'est à toi. Prends tout. Même les parties que je tente encore de contrôler, même les zones que je résiste encore à te remettre, même les recoins de l'âme où il y a de la résistance. Tu as la permission d'entrer, de toucher, de transformer, de reconstruire, de tout renouveler, car il n'y a rien de plus libérateur que d'être sous ton autorité. Il n'y a pas de sécurité plus grande que de vivre sous ta souveraineté. C'est pourquoi, Seigneur, en conclusion, je te demande quelque chose qui va au-delà de cette journée. Transforme-moi continuellement. Pas seulement aujourd'hui, pas seulement quand je suis en prière, mais tous les jours, en tout lieu, en toutes circonstances. Je ne veux pas être simplement quelqu'un qui prie. Je veux être quelqu'un que la prière transforme. Je veux que ma vie reflète ce que je te confie ici. Transforme-moi dans ma manière d'aimer, dans ma manière de servir, dans ma manière d'attendre, dans ma manière de souffrir, dans ma manière de réagir, dans ma manière de croire. Ne permets pas, Seigneur, que je redevienne celui que j'étais hier. Avance en moi,
approfondis ton œuvre dans mon âme. Façonne-moi avec fermeté et tendresse. Comme le dit ta parole dans l'Épître aux Romains, chapitre 12, verset 2. Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin de discerner quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. C'est ma prière maintenant. Renouvelle mon intelligence, aligne mes pensées aux tiennes, corrige ma perspective, élargis ma foi, fais que ma vie soit plus qu'une simple succession de jours, fais d'elle une histoire écrite de ta main. Seigneur, je l'avoue, il y a des jours où je me sens trop petit, trop incapable, trop peu préparé. Mais je ne me fonde pas sur ce que je ressens. Je me confie en ce que tu dis. Et toi, tu m'appelles ton enfant. Tu me revêts de miséricorde. Tu m'enveloppes de compassion. Tu me relèves par ton esprit. Alors je me repose. Je me repose. Non parce que tout est sous mon contrôle, mais parce que je suis entre tes mains. Je me repose, non parce que tout sera facile, mais parce que rien ne sera inutile. Je me repose, car ta présence marche avec moi. C'est pourquoi, Seigneur, conduis-moi où tu veux. Change ma route si nécessaire. Fais taire ce qui me trouble. Éclaire ce que je dois voir. Fortifie-moi dans ma faiblesse. Montre-moi là où je suis aveugle. Brise en moi ce qui doit être brisé. Reconstruis en moi ce qui doit être restauré. Et à la fin de ce jour, quand je me coucherai, que ma dernière pensée soit encore pour toi. Que je termine comme j'ai commencé, conscient de ta présence, dépendant de ta grâce, reconnaissant pour tes soins. Seigneur, garde ma foi, garde mon cœur de l'endurcissement, garde mon essence au milieu de l'agitation, garde mon intimité avec toi, car c'est ce que j'ai de plus précieux. Et si aujourd'hui est un jour de victoire, gloire à toi. Si c'est un jour de silence, gloire à toi quand même. Si c'est un jour difficile, fais-moi voir ta main même dans la douleur. Mais quoi qu'il arrive, que mon âme se souvienne en tout temps, que tu es bon, que tu es fidèle, que tu es avec moi. Je termine cette prière, Seigneur, mais je ne termine pas ma communion avec toi. Que chaque geste de ce jour soit la prolongation de cet instant. Que chaque mot soit une prière déguisée. Que chaque attitude soit une louange silencieuse. Et que ce jour, avec toutes ses possibilités, soit véritablement un autel où ton nom sera glorifié. Je déclare avec foi, avec amour et avec conviction. Voici le jour que l'Éternel a fait. Je me réjouirai et je m'en réjouirai. Non pas parce que tout est réglé, mais parce que tout est consacré. Et ce qui t'appartient, nul ne peut le voler, le briser ou le faire échouer. Seigneur, je t'aime, je te fais confiance, j'espère en toi. Et je marche avec toi, non par mérite, mais par miséricorde. Et je conclus cette prière avec une certitude gravée dans mon âme. Celui qui marche avec Dieu ne marche jamais en vain. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en arrivant maintenant à ce moment de ma prière, où je t'ai déjà loué, où je me suis rendu, où j'ai supplié pour moi-même et consacré mon chemin, je me tiens, avec toute révérence et compassion, dans la brèche pour ceux qui ont besoin de toi, même s'ils ne le savent pas encore. Je ne viens pas pour moi, je viens pour eux. Pour ceux qui, en cet instant même, se réveillent sans espérance, pour ceux dont les yeux s'ouvrent sur un jour de plus de douleur, de solitude, de désespoir, de maladie, de peur. Seigneur, regarde les oubliés de ce monde, regarde ceux qui ont été laissés derrière, regarde ceux qui errent dans les rues, portant leur histoire dans le regard, avec la faim dans le corps et l'abandon dans l'âme. Regarde ceux qui sont hospitalisés à cette heure, dans le silence, attendant une guérison qui semble ne jamais venir, ou luttant contre des diagnostics qui écrasent leur foi. Regarde ceux qui pleurent sur des lits vides, ceux qui ont perdu quelqu'un, ceux qui goûtent l'amertume du deuil et tentent de respirer à travers des larmes qui refusent de s'arrêter. Seigneur, aie pitié. Étends ta main sur ceux qui sont brisés.
sur ceux qui ont un nom, mais se sentent invisibles, sur ceux qui ont une famille, mais vivent isolés, sur ceux qui ont un toit, mais sont en ruine à l'intérieur. Je te supplie pour ceux dont les corps sont malades, ceux qui affrontent le cancer, la douleur chronique, les limitations physiques, ceux qui attendent une opération, ceux qui sont dans des files d'attente. Je te supplie pour ceux dont l'âme est en guerre, ceux qui luttent contre la dépression, l'anxiété, les pensées de mort. Seigneur, beaucoup t'aiment, mais ne savent plus comment vivre. Père, tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit. Tu as autorité sur la chair, sur le sang, sur les os, sur les cellules, sur tout ce qui respire. Touche de ta main là où le médicament ne peut atteindre. Soulage la douleur que les examens ne savent même pas détecter. Guéris surnaturellement là où la science n'a plus de réponse. Mais aussi, Seigneur, guéris les blessures de l'âme. Guéris les vieux traumatismes qui saignent encore. Guéris les abandons qui ont érigé des murs. Guéris les paroles qui ont blessé et laissé des cicatrices dans l'esprit. Console ceux qui pleurent. Comme ta parole le dit dans Matthieu chapitre 5, verset 4, « Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. » Accomplis cette promesse aujourd'hui, Seigneur. Visite les foyers en deuil. Prends dans tes bras ceux qui ont récemment perdu un être cher. Assieds-toi avec eux sur le sol de leur douleur et apporte-leur un soulagement au cœur. Prends la place vide à la table et remplis-la de ta présence. Seigneur, je me souviens maintenant des perdus, ceux qui ne te connaissent pas encore, ceux qui n'ont pas encore entendu ta voix ou l'ont ignorée, ceux qui marchent avec l'apparence de la vie, mais qui, à l'intérieur, sont morts. Je te supplie pour leurs âmes, ô Dieu, car le monde est rempli de bruit, mais leur esprit crie en silence. Ils ne le savent pas, mais ils ont besoin de toi, besoin de ton amour qui libère, de ta lumière qui révèle, de ta grâce qui transforme. Seigneur, je te le demande avec tout le poids de l'éternité. Sauve. Sauve les sceptiques. Sauve ceux qui ont de la colère envers l'Église. Sauve ceux qui ont été blessés par des religieux. Sauve ceux qui vivent dans le péché et se sont déjà abandonnés au désespoir. Sauve les jeunes qui se perdent dans les addictions, les adultes qui se noient dans le matérialisme, les personnes âgées qui pensent qu'il est déjà trop tard. Ta parole dit, dans Ézéchiel, chapitre 18, verset 23, que tu ne prends aucun plaisir à la mort du méchant, mais que tu veux qu'il se détourne de sa voie et qu'il vive. Alors je prie pour la conversion. Je prie pour un réveil spirituel. Je prie pour que le voile tombe de leurs yeux et pour que ton esprit les convainque de péché, de justice et de jugement. Dieu, lève tes enfants comme messagers. Utilise-nous comme pont entre le ciel et les perdus. Utilise chaque geste, chaque parole, chaque attitude pour attirer les cœurs. Ouvre des chemins où nous ne sommes jamais allés. Entre dans les lieux que la religion ne peut atteindre. Atteins les cœurs dans les bars, les prisons, les ruelles, dans les palais et dans les cabanes. Montre qu'il n'y a aucune profondeur où ta main ne puisse aller. Seigneur, souviens-toi des mariages détruits, des familles en conflit, des mères qui prient pour des enfants égarés, des pères qui pleurent pour des foyers brisés. Visite chaque histoire avec ta restauration. Rétablis les liens, les affections, le respect, l'amour. Restaure les valeurs. Restaure la foi de ceux qui ne savent plus prier pour eux-mêmes. Je te prie maintenant pour ceux qui sont découragés dans la foi, ceux qui ont prié si longtemps sans voir de réponse, ceux qui ont cessé d'aller à l'église, ceux qui se sont éloignés de l'autel, ceux qui croient encore en toi, mais ont cessé d'espérer. Touche ces vies, Seigneur. Rallume la flamme. Révèle-toi de nouveau avec tendresse. Montre-leur que tu ne les as jamais quittés, que ton silence n'est pas un rejet, mais une invitation à la confiance. Père, je prie pour les leaders spirituels, pour les pasteurs fatigués, pour les missionnaires dans des terres difficiles, pour les ministres qui prêchent avec le cœur brisé,
Renouvelle-les, soutiens-les, récompense ce que personne ne voit. Donne-leur du repos là où il n'y a que du poids. Donne-leur la force de continuer. Je te supplie aussi pour ceux qui servent dans l'ombre, ceux qui visitent les prisons, les hôpitaux, les rues, ceux qui apportent de la nourriture, des prières, des étreintes, ceux qui donnent leur temps, leur vie, leur foi. Bénis-les avec une joie profonde, avec une provision abondante, avec ta protection divine, avec une moisson qui dépasse le visible. Seigneur, ne me laisse pas prier seulement pour moi. Donne-moi un cœur d'intercesseur, que je ne devienne jamais indifférent à la douleur des autres, que je ne sois jamais trop occupé pour prier pour quelqu'un, que je ne m'installe pas dans un christianisme individualiste. Ouvre mes yeux pour voir ceux qui ont besoin de moi aujourd'hui. Ouvre mes oreilles pour entendre au-delà des mots. Ouvre mes mains pour agir. Et ouvre mon cœur pour ressentir ce que toi, tu ressens. Je crois que la prière fait bouger les cieux. Je crois que des miracles naissent en ce moment. Je crois que cette intercession, même faite en silence, porte un écho éternel. Seigneur, comme il est écrit dans Jacques chapitre 5 verset 16, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Je prie avec foi, je prie avec amour, je prie avec larmes, car je sais que tu recueilles chacune d'elles. Et je crois que ce cri ne reviendra pas sans effet. Je crois que la guérison est en train d'arriver, que la délivrance se manifeste, que la consolation est en train d'être versée, que le salut éclate. Utilise-moi, Seigneur, comme instrument de ta paix, comme canal de ta compassion, comme intercesseur fidèle, non seulement par mes paroles, mais par mes actes. Et tout au long de cette journée, rappelle-moi les noms de ceux qui ont besoin de prière. Dépose dans mon cœur le fardeau de ceux qui souffrent. Donne-moi la sensibilité de m'arrêter pour intercéder. Car tant qu'il y aura quelqu'un qui a besoin de toi, il y aura en moi une prière. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, alors que j'arrive à la fin de cette démarche de prière, avec l'âme soumise et le cœur sensible, je veux, avant de faire un autre pas en ce jour, accomplir ce que mon esprit désire le plus à cet instant. Te louer. Pas avec des mots forcés, pas par routine spirituelle, mais avec cette louange qui naît dans la contemplation, quand on perçoit, quand on reconnaît ton empreinte en toutes choses. Aujourd'hui, Seigneur, je veux te louer pour ta création, pour le ciel qui s'étend comme un voile bleu au-dessus de nos têtes, et pour les nuages qui dansent au rythme de ton souffle, pour le soleil qui se lève, fidèle, chaque matin, apportant chaleur, lumière et promesse de vie. Comme le dit le psalmiste, les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Oui, tout autour de moi parle de toi, même lorsque je suis trop pressé pour entendre, même lorsque je suis trop accablé pour remarquer. Mais aujourd'hui, maintenant, en cet instant, je choisis de voir, je choisis de ressentir, je choisis de te louer pour chaque détail, chaque beauté silencieuse, chaque manifestation de ton génie divin. Je te loue pour les montagnes qui touchent le ciel avec révérence, pour les arbres qui tendent leurs branches comme des bras en adoration, pour les eaux des rivières, des mers, des lacs, qui obéissent à tes ordres et suivent la route que tu as tracée. Je te loue pour le vent que je ne vois pas, mais que je ressens, pour la pluie qui abreuve la terre et transforme le désert en jardin, pour la rosée qui recouvre silencieusement les matins, comme un doux rappel de ta bonté qui se renouvelle. Je te loue pour les couleurs, les saisons, les textures de la vie, pour la diversité des fleurs, la perfection des insectes, l'harmonie des écosystèmes. Tout obéit, tout te reflète, tout élève ton nom sans avoir besoin de mots. Seigneur, ton amour est inscrit dans la nature, ton soin est visible jusque dans l'équilibre de la création. Ta puissance se révèle dans le tonnerre qui effraie et dans le coucher de soleil qui apaise. Ta présence plane sur tout ce qui respire. Et comment ne pas t'adorer, mon Dieu? Comment ne pas me taire devant ta grandeur?
Comment ne pas m'incliner devant une telle beauté qui ne peut être le fruit du hasard? Je te loue parce que tu es le Créateur, et pas seulement des mondes et des systèmes, mais de l'intimité de l'âme. Tu m'as créé aussi, Seigneur, de façon unique, intentionnelle, avec un dessein. Et c'est pourquoi je te loue non seulement pour ce que tu as fait autour de moi, mais pour ce que tu accomplis en moi. Je te loue pour tes œuvres dans l'histoire de l'humanité, pour les miracles qui remplissent les Écritures, pour les délivrances, les guérisons, les promesses tenues. Je te loue pour les œuvres que personne n'a vues, mais qui ont changé des destinées, pour les interventions silencieuses, pour les portes fermées qui étaient des délivrances, pour les larmes qui ont fertilisé l'espérance. Je te loue pour les bénédictions invisibles, celles qui passent inaperçues dans la précipitation quotidienne, mais qui soutiennent ma vie avec délicatesse. Je te loue pour la respiration qui se fait sans que je le demande, pour le cœur qui bat avec constance, même lorsque le monde autour semble instable, pour le sommeil qui restaure, pour la nourriture qui arrive, pour la santé qui me soutient. Je te loue pour les mains qui ont tenu les miennes quand je suis tombé, pour les voix qui m'ont consolé lorsque j'ai pleuré, pour les réponses arrivées exactement au moment voulu. Je te loue pour tes mains invisibles qui écrivent le scénario de mes jours avec amour, justice, bonté et miséricorde. Et même lorsque je ne comprends pas, même lorsque tes chemins me troublent, même lorsque tes œuvres semblent silencieuses, je te loue quand même. Car tu es Dieu. Tu sais mieux. Tu vois plus loin. Tu as agi avant. Tu as déjà préparé ce que je n'ai même pas encore rêvé. Seigneur, aujourd'hui, au cœur de la création, au milieu du mouvement de la vie, je t'élève avec tout ce que je suis, avec ma voix, avec mon esprit, avec mon cœur, avec mon corps, avec mes décisions, avec mes pensées. Je te loue pour la beauté d'aujourd'hui, même si elle est entourée de défis. Je te loue pour tes œuvres, même celles encore inachevées en moi. Comme dit le psalmiste dans le psaume 92, verset 4, « Tu me réjouis par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse les œuvres de tes mains. Et je me réjouis, oui, même au cœur de l'attente, même au cœur du combat, même au cœur de l'inconnu, car je sais que tu agis, car je sais que tu es aux commandes, car je sais que même lorsque tout semble silencieux, tu es en train de créer du nouveau. Je te loue, Seigneur, pour ton amour créatif, qui transforme le chaos en beauté, les cendres en parure, le deuil en danse. Je te loue parce que ta création ne s'est pas arrêtée à la Genèse. Elle continue, en moi et autour de moi. Elle continue dans les matins qui recommencent, dans les fleurs qui s'ouvrent, dans les vies qui se régénèrent. Tu es le Dieu des nouvelles chances, le Dieu qui peint l'aurore avec espoir, le Dieu qui dessine des miracles avec les traits de ta volonté. Seigneur, donne-moi des yeux pour voir tes œuvres aujourd'hui, même dans les détails, même dans les gestes, même dans les personnes. Donne-moi la sensibilité de percevoir ton toucher dans l'ordinaire, dans le commun, dans le quotidien. Que je n'ai pas besoin de miracles spectaculaires pour reconnaître que tu es là. Que j'apprenne à te louer pour la pluie qui tombe, pour la pause qui renouvelle, pour l'étreinte qui réchauffe, pour la parole qui guérit. Tout est à toi, tout vient de toi, tout conduit à toi. Et moi, Seigneur, je te loue avec tout ce que je suis, avec mes limites, avec mes imperfections, avec mon adoration imparfaite, mais sincère. Et je prie pour que chaque cellule de mon corps, chaque battement de mon cœur, chaque pensée qui surgira, soit une note de louange que je t'offre. Que ma vie soit louange, que ma respiration soit reconnaissance, que mon existence soit un reflet de tes œuvres. Et lorsque je me tairai, que la création continue à t'adorer pour moi, que les arbres continuent à se courber en révérence, que les cieux continuent à proclamer ta gloire,
que les vents continuent à murmurer ton nom. Car tu es digne, tu l'as toujours été, tu le seras à jamais. Béni sois-tu, Seigneur, Créateur des cieux et de la terre, de l'âme humaine et de chaque étoile, Dieu qui voit, qui parle, qui touche, qui renouvelle, Dieu qui règne, Dieu qui habite l'éternité, mais se penche pour entendre ma prière. Je te loue, de tout mon être, de toute ma foi, de tout mon amour. Et que ce jour soit un chant écrit par mes attitudes, chanté par mes gestes, vécu avec révérence. Car tu es digne d'être loué, aujourd'hui, demain et pour toute l'éternité. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin qui s'ouvre devant moi comme un champ encore vierge, je me tiens de nouveau à tes pieds, avec révérence, dans la dépendance, avec le cœur prosterné et les yeux tournés vers toi. Je t'ai déjà loué, je t'ai déjà remercié, j'ai déjà consacré ma journée à toi et intercédé pour beaucoup. Mais maintenant, Seigneur, je viens avec une requête qui brûle en mon esprit. Fortifie-moi, Dieu, au plus profond de moi-même, dans l'intimité la plus cachée de mon être. Fortifie-moi là où nul ne voit, mais d'où tout ce que je suis tire sa force. Car je sais que les tentations viendront. Je sais que l'ennemi ne se repose pas. Je sais que la chair est faible et que mon cœur, de lui-même, penche vers des chemins tordus. C'est pourquoi je prie. C'est pourquoi je crie. C'est pourquoi je m'avance, avant même la chute, avec une supplication sincère. Soutiens-moi, Seigneur. Garde mes pensées. Garde mes yeux, mes pensées, mes intentions. Délivre-moi de moi-même, des impulsions qui ne te plaisent pas, des paroles qui blessent, des silences qui tuent. Fortifie-moi face aux désirs qui volent ta gloire, face aux raccourcis qui ressemblent à des chemins, face aux sentiments qui promettent le réconfort, mais m'éloignent de ta vérité. Seigneur, tu connais ma structure. Tu sais combien je suis vulnérable. Tu sais combien je peux paraître fort à l'extérieur et pourtant être sur le point de m'effondrer à l'intérieur. Tu connais mes limites, et c'est pourquoi je te demande, dépose en moi une force qui ne vient pas de moi, la force qui vient de ton esprit. La force qui résiste au péché lorsqu'il se présente comme un plaisir. La force qui dit non, même quand la chair veut dire oui. Ta parole dit, dans la lettre aux Éphésiens, chapitre 6, verset 10, « Fortifiez-vous dans le Seigneur et dans la force de sa puissance. » Ce n'est pas dans ma force, ce n'est pas dans ma discipline, ce n'est pas dans mon expérience, c'est dans ta force, dans ta grâce, dans ta présence constante. Alors fortifie-moi, Seigneur, pour que je ne compromette pas mes valeurs, pour que je ne plie pas sous la pression, pour que je ne me perde pas en cherchant à être accepté. Fortifie-moi pour garder mon intégrité, quand personne ne regarde, quand les opportunités sont séduisantes, quand le silence devient trop confortable. Aide-moi à me rappeler que tu me vois toujours. Aide-moi à vivre avec intégrité non seulement devant les hommes, mais devant tes yeux, qui sont de tout, qui pèsent les cœurs, qui examinent les chemins. Aide-moi à résister à l'orgueil, à l'arrogance subtile, à ce sentiment de supériorité qui me pousse à juger au lieu d'aimer. Aide-moi à résister à la vanité, à la comparaison destructrice, à la recherche d'applaudissements, au désir de contrôler, de manipuler, de briller. Aide-moi à résister à la paresse spirituelle, à la fatigue qui m'éloigne de ta parole, à la distraction qui vole mon attention, à l'indifférence déguisée en épuisement. Aide-moi à résister à l'incrédulité, à la pensée que prier ne sert à rien, que l'attente ne vaut pas la peine, que croire est inutile. Ne me laisse pas, Seigneur, tomber dans le piège de l'apathie, dans le désert de la tiédeur, dans l'illusion de l'indépendance. Fortifie mon esprit afin que je mène le bon combat de la foi, même quand les géants paraissent trop grands, même quand les batailles semblent injustes, même quand le temps paraît trop long. Fortifie-moi, ô Dieu, avec toute ton armure. Ceins mes reins de la ceinture de la vérité, afin que je ne me perde pas dans les mensonges déguisés en conseils. Revêt-moi de la cuirasse de la justice,
afin que mon cœur soit protégé de la culpabilité, de la honte et du mensonge. Chausse mes pieds du zèle de l'évangile de paix, afin que je marche avec intention et non par impulsion. Donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du doute, de l'anxiété et de la peur. Mets sur ma tête le casque du salut pour protéger mon esprit contre la condamnation, la comparaison et l'autosabotage. Et place dans mes mains l'épée de l'esprit, qui est ta parole, pour que je sache combattre avec la vérité, pour que je sache résister avec sagesse, pour que je sache vaincre avec humilité. Seigneur, je ne veux pas seulement résister au péché, je veux le haïr. Je veux détester ce qui t'attriste. Je veux aimer ce que tu aimes. Je veux m'éloigner, non par peur, mais par zèle, par passion pour toi, par respect. Je veux être fidèle, même quand la fidélité a un prix, même quand le monde dit qu'il vaut mieux être libre, même quand les tentations sont fortes et constantes. Je veux être trouvé ferme, stable, enraciné en toi. Seigneur, fortifie mon caractère, fortifie mes valeurs, fortifie mon esprit contre les bruits de cette culture, contre les vents de doctrine qui sèment à la confusion. Fortifie mon engagement envers toi, mon alliance, mon autel secret. Je ne veux pas seulement paraître croyant, je veux être un vrai disciple. Je ne veux pas seulement déclarer mon amour, je veux vivre cet amour dans mes plus petites décisions. Seigneur, garde ma foi, garde ma bouche, pour qu'elle ne renie pas ton nom par des paroles vaines. Garde mes mains, pour qu'elles ne touchent pas à ce qui est défendu. Garde mes yeux, pour qu'ils ne s'éloignent pas de ta lumière. Garde mes pieds, pour qu'ils ne marchent pas sur le chemin de la folie. Garde mon cœur, car de lui jaillissent les sources de la vie. Et si mon cœur est ferme en toi, tout le reste trouvera son équilibre. Fortifie ma communion avec toi. Donne-moi faim de ta parole, soif de ta présence, persévérance dans la prière. Que mon esprit soit vigilant, que je sois sensible à ta voix, que je t'écoute avant de parler, que je te cherche avant d'agir. Seigneur, je le sais, par moi-même je ne peux pas, mais avec toi, je peux tout. Car comme le dit ta parole dans la lettre aux Philippiens, chapitre 4, verset 13, « Je puis tout par celui qui me fortifie. » Et j'y crois, pas comme à une phrase motivante, mais comme à une vérité profonde qui soutient ma marche. Si je tombe, relève-moi. Si je vacille, corrige-moi. Si je faiblis, serre-moi dans tes bras. Mais ne me laisse pas abandonner. Fortifie-moi jusqu'à la fin, jusqu'à ce que ma vie entière soit une louange à ton nom, jusqu'à ce que chaque jour soit vécu avec fidélité, jusqu'à ce que j'achève ma course avec honneur et que je garde la foi jusqu'à mon dernier souffle. Aujourd'hui, Seigneur, je me lève ce matin comme un guerrier, non par bravoure personnelle, mais parce que tu es ma force. Et je déclare, avec fermeté et foi, « Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. » Psaume 144, verset 1. Aujourd'hui, je résisterai au mal. Aujourd'hui, je ne laisserai aucune brèche. Aujourd'hui, je choisis de demeurer en toi. Et même si c'est difficile, je persévérerai. Car ta grâce me suffit. Ta force s'accomplit dans ma faiblesse. Ta main me soutient. Ta parole m'affermit. Ta présence me fortifie. Et avec tout cela, rien ne pourra me séparer de ton amour. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu et mon Père, en ce matin paisible où le monde s'éveille encore lentement, je viens devant toi, avec le cœur en silence, l'âme grande ouverte, l'esprit attentif, et une prière profonde. Donne-moi la paix. Pas la paix superficielle qui se cache derrière les sourires, pas la paix qui dépend des circonstances, mais ta paix. Celle qui vient d'en haut, qui ne s'achète pas, qui surpasse toute intelligence. Ta parole dit dans Philippiens chapitre 4, verset 7, « Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. » Et c'est de cette paix, Seigneur, dont j'ai soif, parce que le monde dehors est bruyant, parce que l'âme est souvent agitée,
parce que les pensées sont parfois tourmentées. Et il y a des moments, nombreux, où tout en moi réclame du repos. Pas un repos pour le corps, mais pour l'esprit fatigué de lutter contre les incertitudes, pour le cœur épuisé de porter le poids de l'angoisse, pour l'âme qui cherche le calme au milieu des tempêtes. Alors, Seigneur, dans cette prière, je ne te demande pas seulement des solutions, je te demande la sérénité. Donne-moi du calme quand tout semble urgent. Donne-moi le silence intérieur quand la confusion veut m'envahir. Donne-moi une stabilité émotionnelle face au changement. Donne-moi la paix pour continuer d'attendre. Donne-moi la paix pour accepter ce que je ne comprends pas. Donne-moi la paix pour ne pas répondre par la panique. Donne-moi la paix pour faire confiance quand tout paraît incertain. Seigneur, je veux habiter dans le lieu sûr de ta présence, dans le refuge du Très-Haut, là où la peur ne règne pas. Je veux que mon intérieur ressemble à des eaux tranquilles, non pas parce que le monde a changé, mais parce que tu es dans la barque avec moi. Comme tu l'as dit dans Jean chapitre 14, verset 27, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. » C'est cette paix que je cherche, Jésus. Ta paix. La paix qui ne dépend pas de bonnes nouvelles. La paix qui ne dépend pas du compte en banque. La paix qui ne repose pas sur les relations, les titres ou l'approbation. La paix qui vient uniquement de la certitude que tu es avec moi. Garde mon cœur de l'agitation. Garde mon esprit de la surcharge mentale. Garde mon âme de l'inquiétude inutile, de la peur de l'avenir, du poids du passé. Apprends-moi à me reposer en toi, même quand je n'ai pas toutes les réponses, même quand le sol semble instable, même quand la logique échoue. Apprends-moi à faire confiance à tes soins, à respirer profondément et à me souvenir que tu es souverain, que même quand je ne vois rien, tu es en train d'agir. Et au-delà de la paix, Seigneur, je te demande quelque chose d'encore plus précieux, la joie. Mais pas la joie éphémère, bruyante, celle qui vient avec les instants et part avec les saisons. Je te demande la joie de l'esprit, celle qui jaillit même dans la vallée, qui fleurit même en temps de sécheresse, qui brille même au milieu de la douleur. Ta parole dit dans Néhémie chapitre 8, verset 10, « La joie du Seigneur est votre force. » Et je le crois, car seule cette joie soutient quand le monde devient lourd. Seule cette joie traverse les nuits sombres avec des louanges. Seule cette joie ne s'explique pas. Elle se vit, se goûte, se respire. Seigneur, il y a des jours où je me réveille avec un nœud au cœur, sans raison précise. Juste la fatigue accumulée des combats de la vie. Mais même ces jours-là, tu es encore là. Tu es toujours le même. Tu es encore source de joie. Alors, ôte de moi ce poids inutile. Détourne mon regard de mes pertes. Détourne mon regard de mes limites. Et fixe mon cœur sur ta présence. Car dans ta présence, il y a abondance de joie. Psaume 16e, verset 11. Je ne veux pas vivre dépendant de circonstances favorables pour sourire. Je veux vivre avec un cœur ferme, rempli de la joie de savoir que je t'appartiens. Même si rien ne se passe comme prévu, que je continue à te louer. Même si tout semble au point mort, que je me souvienne que tu es à l'œuvre. Même si je me sens faible, que je me réjouisse en sachant que ta grâce me suffit. Renouvelle, Seigneur, mon courage. Touche ces zones de ma vie où l'espoir s'est épuisé. Ravive les anciens rêves. Restaure ce qui a été brisé par la déception. Apporte légèreté, rire, fraîcheur. Ramène la joie de vivre avec toi. La joie de te servir. La joie de savoir que le ciel m'attend. Et même si les larmes viennent aujourd'hui, qu'elles viennent accompagnées de foi. Même si la douleur surgit, qu'elle me rapproche de toi. Même si la journée est difficile, que mon âme reste en paix, car tu règnes sur tout. Seigneur, je ne veux pas juste survivre. Je veux vivre dans l'abondance. Et cette abondance commence à l'intérieur. Dans l'âme qui trouve son repos en toi. Dans l'esprit qui trouve sa force dans ton amour. Dans le cœur qui se réjouit, même avant que le miracle ne se produise. Comme l'a dit le prophète Habakkuk, chapitre 3, versets 17 et 18, «
Car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, mais moi, je me réjouirai en l'Éternel, je me réjouirai dans le Dieu de mon salut. C'est là ma prière aujourd'hui, Seigneur. Donne-moi ce genre de joie, la joie qui vainc le vide, la joie qui ne dépend pas de la moisson, mais de ta présence. Soutiens-moi par ton esprit, qu'il souffle la vie sur les recoins oubliés de mon âme, qu'il m'apprenne à danser de nouveau, même intérieurement, même en silence. Que je sois porteur de cette paix pour les autres, que mon visage rayonne de légèreté, que mes paroles portent l'espérance, que ma vie, même imparfaite, soit le reflet de quelqu'un qui a trouvé le repos en toi, et que tout au long de cette journée, dans tout ce que je ferai, dans tout ce que je vivrai, mon cœur puisse dire « Je me couche en paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais reposer en sécurité. » Psaume 4, verset 8. Tu es ma paix, tu es ma joie, tu es mon refuge sûr, et c'est en cela que je me repose, c'est en cela que je me confie, c'est en cela que je puise ma force. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, nous arrivons à la fin de ce moment de prière, mais non à la fin de ta présence, ni à la fin de ce que ton esprit désire accomplir en moi aujourd'hui. Le chemin qui a commencé par la gratitude, qui est passé par la confession, la consécration, l'intercession, et par des supplications pour la paix, la joie, la force et la fidélité, me conduit maintenant à un lieu de décision. Vivre pour ta gloire. Oui, Seigneur, c'est pour cela que je respire. C'est pour cela que j'ai été sauvé. C'est pour cela que je suis encore ici. Aujourd'hui, en ce matin consacré à toi, je me tiens devant ton autel, non comme quelqu'un de parfait, mais comme quelqu'un de disponible. Disponible pour vivre avec un but, disponible pour être une réponse, disponible pour être lumière au milieu des ténèbres. Seigneur, au nom de Jésus, renouvelle aujourd'hui en moi la conscience de la mission que tu m'as confiée. Je ne suis pas un simple spectateur de la foi, je suis un participant actif de ton royaume. Je ne suis pas un observateur de tes œuvres, je suis un témoin vivant de ce que tu fais. Comme le dit ta parole dans 1 Pierre chapitre 2 verset 9. Vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin d'annoncer les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à sa merveilleuse lumière. J'ai été appelé, pas pour vivre pour moi-même, mais pour refléter ta lumière. Pas pour bâtir des empires personnels, mais pour édifier ton royaume. Aujourd'hui, Seigneur, je renouvelle mon engagement à être un ambassadeur de Christ, à porter ton nom avec crainte et joie, à être le sel de cette terre fade, à être la lumière dans ce monde qui s'éteint. Donne-moi le courage de ne pas avoir honte de l'Évangile. Donne-moi l'audace d'annoncer ton nom avec amour et vérité. Donne-moi la sagesse pour vivre avec équilibre et témoignage. Donne-moi le discernement pour reconnaître les portes que tu ouvres. Seigneur, je me consacre à ton dessein. Tout ce que je suis, mon esprit, mon corps, mon histoire, mes douleurs, mes dons, mes cicatrices, tout peut être utilisé par toi. Utilise ma vie pour atteindre d'autres vies. Utilise mes paroles pour apporter la guérison. Utilise mon témoignage pour relever les abattus. Utilise mon silence pour consoler les cœurs brisés. Utilise mes pas pour guider les perdus vers la lumière. Que chaque chose que je ferai aujourd'hui, même la plus simple, ait un écho éternel. Si je sers quelqu'un, que je le fasse comme pour toi. Si je travaille, que ce soit avec excellence et respect. Si je rencontre quelqu'un, que cette personne te rencontre en moi. Aide-moi à ne pas me distraire. Aide-moi à ne pas oublier qui je suis. Aide-moi à ne pas me laisser souiller par les illusions de ce siècle. Comme l'a écrit l'apôtre Paul dans Galates chapitre 2, verset 20, « J'ai été crucifié avec Christ. Ce n'est plus moi qui vis, mais Christ qui vit en moi. Que ce soit la vérité de ma vie, que ce soit Christ vivant en moi, Christ dans mes réactions, Christ dans mes décisions, Christ dans ma manière d'aimer, Christ dans mes paroles, Christ dans mon regard. Parce que Seigneur, plus que d'être admiré, je veux être fidèle. Plus que d'être suivi, je veux te suivre. Plus que d'être reconnu, je veux être obéissant. Seigneur, je sais que les jours sont mauvais. Il y a de la confusion, du mensonge, de l'aveuglement spirituel.
mais que je ne me taise pas, que je ne me conforme pas, que je ne me dérobe pas à la responsabilité que tu m'as donnée. Je ne suis pas ici par hasard. J'ai été appelé pour un temps comme celui-ci. Et même si je me sens petit, tu peux faire de grandes choses à travers mon offrande. Alors, Jésus, utilise-moi. Si tu veux m'utiliser dans le silence, je me tairai. Si tu veux m'utiliser avec une voix prophétique, je parlerai. Si tu veux m'utiliser dans un service invisible, je me baisserai. Mais s'il te plaît, ne me laisse pas vivre pour moi-même. Ne me laisse pas gaspiller cette journée dans des vanités. Ne me laisse pas oublier que chaque minute peut être éternelle lorsqu'elle est vécue avec un but. Seigneur, si je m'égare de mon appel, rappelle-le-moi. Si je me laisse distraire par les bruits du monde, chuchote à mon esprit. Si je me lasse de la mission, renouvelle mes forces. Si je tombe, relève-moi par ta miséricorde, car mon plus profond désir est de vivre pour toi et par toi. Ma plus grande ambition est d'entendre ta voix me dire « Bien, bon et fidèle serviteur ». Aujourd'hui, Seigneur, je ne te demande pas que le jour soit facile. Je te demande qu'il soit fécond. Je ne te demande pas qu'il soit paisible. Je te demande qu'il ait du sens. Je ne te demande pas qu'il me favorise, mais qu'il glorifie ton nom à travers moi. Et avant de terminer, Seigneur, je t'en supplie, envoie ton Saint-Esprit sur moi, esprit de sagesse, pour discerner ce qui vient de toi, esprit de force, pour résister au mal, esprit de douceur, pour aimer avec patience, esprit de crainte, pour marcher avec révérence, esprit de puissance, pour témoigner avec autorité. Viens, Saint-Esprit, prends ce corps, cet esprit, ce cœur. Conduis-moi, dirige-moi, gouverne-moi. Je ne veux pas faire un pas sans ta direction. Je ne veux pas vivre selon la chair. Je veux marcher en toi. Galates, chapitre 5, verset 25 dit « Si nous vivons par l'Esprit, marchons aussi selon l'Esprit. » Et c'est ce que je désire. Vivre et marcher par l'Esprit. Dans chaque pensée, dans chaque attitude, dans chaque réponse, dans chaque choix. Viens, Saint-Esprit, rappelle-moi le but. Rappelle-moi que je suis lumière. Rallume la flamme en moi. Fais-moi briller de la lumière du Christ. Et tout au long de cette journée, que je puisse accomplir, avec humilité et courage, la mission que tu m'as confiée. Seigneur, que ma vie soit un autel, que ma marche soit une prédication, que mon silence soit chargé de grâce, que mon témoignage soit en accord avec la croix. Car de lui, par lui et pour lui sont toutes choses. À lui la gloire dans tous les siècles. Amen. Romains chapitre 11, verset 36. Je suis à toi. J'ai été racheté à grand prix. J'ai été appelé à porter du fruit. J'ai été sauvé pour annoncer. J'ai été aimé pour aimer. J'ai été atteint pour atteindre les autres. Que aujourd'hui et chaque jour, je vive avec cette conviction. Il n'y a pas de mission plus grande que de te glorifier. Il n'y a pas de but plus noble que de te servir. Il n'y a pas de joie plus complète que de t'obéir. Et ainsi, sous ton esprit, les yeux fixés sur Jésus, je pars vivre cette journée avec foi, avec courage, avec un but. Au nom de Jésus, Amen.